Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku tadi. Aku enggai meri timpang laban udah ngenatai ke siti cherita ba Dian Linang Channel. Aku nemu mega kita rindu ke cherita Jabing tu ari pemayuh view ke dipeda aku, aku nemu kita rindu. Nyadi ngena peluang ke bisi aku ngenatai ke tampung Cherita Jabing tu kujung ke agi ga ngambika dua iti ruai tu enda puang deh semampai penuh endur bala kita ke duduk. Nyadi nya kebuah aku tu enggai enda meri iya kira setimpal meh nya kenu ku jaku kitai meri enggai enda sama ngambika bela sama pengerungging, sama pemerat. Nyadi peninga au ngambi kitai enda entu balat enda masau peluang ke kena becherita nyadi aku terus ka merindang kita ngena cherita Jabing ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 cherita tu deleka ka aku naka. Tuai rumah Sempurai enggau bala iya tak begiga ka Jabing deh. Ka nulung orang ke rumah Gara laban rumah sida nya balat endar. Ukai rumah tu. Sida serumah nya balat endar dikachau munsuh. Kenu ko maya ke bejalai kediri. Nyadi ditemu sida iya munsuh angka nya bisi didinga sida iya betuai ke ajang kenu ko nyadi tuai rumah sempurai laban ninga utai ke munyi tu tadi iya enda ngasuh gara. Bepadah laban nangi ga enti gara bepadah enggai ke munsuh niki kia nadai ngetan ke rumah tauka ngemai bala nembiak iya ngerari kediri. Aa nya kebuah tuai rumah Sempurai tu nyu iya nyanggup diri bepadah ngagai menua sida Jabing kin. Kenu ko nyadi rumah sida. Akang laban ke dipansa sida dulu endang udah dipesan ke magang ka dibai nyadi rumah bunya dipadah rumah bubut dipadah ke magang rumah belayung pan dipadah. Nyadi ke penudi amat endang rumah sida Geramong rumah. Jabing meh nya. Kenu ko. Nyadi ka meh. Jabing tu kelia nadai entu mayuh leman. Enti dipadah ke orang ngayau mulau betulung ke bansa kitai kin kitu, iya endang sigi datai. Anang aja enda madah ke iya. Ooh nama deh. Sida tu lalu ngaga timpuh maya tu kitai ngenatai kediri. Ngagai rumah gara kin ari nyin kitai. Pia deh ko Sempurai tu tadi enggau bala iya bepadah bejaku ngagai bala orang ke dipadah sida tadi. Nyadi pulai sida iya ke padah laban rumah Geramong nya ke dudi amat dipadah ke dipansa magang rumah ke iya ke udah dipadah tu. Iya meh datai ba. Rumah sida akang kenu ko cherita nyadi Jubin enggau Jimau betul amat bisi mansa sida nya ke pulai bepadah lalu nanya kati udah ambih orang da padah kita aya ke engka kitai Iban ke bisi ditemu kita ooh anang irau enti aku bepadah igat. Pia deh ko Tuai Rumah Sempurai bejako enggau Jubin seduai Jimau nya. Sigi dipadah ke magang enda aku ninggal. Pia deh ko nya. Nyadi nanya dua iko nya, kati baka Jabing deh bisi temu kita ka iya enggau? Pia deh ko seduai diri menyadi nya. Nanya ga. Oh enda nemu enggai Igat Jabing nya anti aku tu madah ngemai iya. Enda iya ukai aku aja asal bansa kitai minta tulung sigi datai iya nadai ga orang bukai ke. Dekarap kitai amat enti iya enda enggau. Nya kebuah iya enggai nyadi enda enggau. Pia deh ko tuai rumah Sempurai enggau bala iya bejaku enggau Jubin seduai Jimau. Kenu ko cherita. Ya nyadi nama deh meda baka nya enda munyi dua iko nya tadi. Ya nyo sida Sempurai lalu mulai kediri laban ke enda. Jauh ari rumah sida gara madah timpuh nya tadi maya tu bala ke dipadah endang sigi ngenatai kerimpu kitu magang ba rumah kita. Iya pia pesan aku madah sida iya. Pia deh ko tuai rumah Sempurai enggau bala iya bejako enggau rumah gara. Kenu ko au pia manah meh nya. Pia deh ko orang rumah gara nyadi. Arap ke mujur meh utai ke digaga, utai ke dikereja, utai ke dijanji ke kitai ngambi ke orang tak badu ga bekachau kitai enda nyamai enda diuti uti ditundi dipupuk orang mimit mimit. Pia deh ko tuai rumah gara tadi. Nyadi kenu ko cherita dalam timpuh nya tadi orang begaga ke utai magang magang utai ke patut dikena. Nyadi iya meh datai ba timpuh orang bedau datai tau kira bapa hari ka datai ba timpuh laban jauh ga sida tu bejalai orang ari rumah Gramong, rumah Bunya, rumah Ribut kenu ko cherita sida rumah Belayong lalu nurun magang-magang. Nyadi datai sida iya ba rumah Kang. Peda tak nadai engkebut nadai deh peda laban timpuh temu deh maya ke nurun nya tang orang dia nadai engkebut kenu ko nyadi meda sida nya tak nadai meda pansut maya orang ke datai dia ngangau bala sida rumah belayung nya tadi mansa nya deh ni bala kita deh nadai pansut. Mupuk kitai nyamai sertai ari tu ngenatai kediri ngagai sida Sempurai ngagai sida Gara kin. Nyamai agi meretai bala mayuh. Pia deh ko orang ke ari rumah Belayung ngangau ka orang ke ba rumah Kang. Nyadi kenu ko cherita pansut siku dua orang dia ninga tak bisi orang ngangau. Nai nama kita enda begari enda besedia deh. Sehari tu kitai kin ah. Ngai ke nyu laun timpuh nyu udah ambih nama enda ingat ke temuku tali iya ke diberi orang kita. Iya ke danjung tuai rumah Sempurai enggau bala suba. Pia deh ko tuai rumah Belayung ngangau ke orang rumah Kang. Nyadi Asun seduai Aking lalu nyaut. Eh. Angka enda kami enggau kita sekali tu. Minta ampun amat amat meh tu. Laban orang ke dikarap kami ba rumah tu madah kediri enda enggau nyadi enggai nyadi ga kami tu tak luba-luba enti seduai nya enda enggau. Nya ga orang ke nyengala dikarap kami ditu. Pia deh ko Asun seduai Aking. Enda ina seduai nya enggau. Enti kita ka enggau nadai masalah. Pia deh ko orang rumah Belayung au enda meh sekali tu. Awak keh ila enggau kita ga. Pia deh ko Asun enggau Aking. Nyadi kenu ko cherita iya meh sida nya ka mupuk bejalai pansut. Jubin enggau Jimbau. Nyadi maya seduai ke pansut, dua iko nya lalu dikangau ke Tuai Ruang Belayung, Neh, nama ga kita igat tak enda enggau deh. Lapa deh, enda lantang, jai mimpi. Pia deh ko. Tuai Rumah Belayung bejaku enggau Jubin seduai Jimbau. Eh! Enda ibuh enggau kami dua tu. Ulih kita meh nya. Enda ibuh enggau rumah kami tu. Lantang meh kita ngelaban nya. Nya bisi orang ke dikarap kita enggau deh, Jabing. Tang enti sema Jabing te enda enggau enggai nyadi ga. Kami duai tu menyadi tu enda. Tang meda Jabing bisi enggau kita. Nya kebuah kami dua tang ngena kediri nyadi kami serumah ke bukai meda kami dua enda. Enggai ga sida iya. Nadai ngawa pupuk kita meh. Ila kami nguji kediri ga. Pia deh ko Jubin seduai Jimau kenu ko nya nyadi nama deh nadai mura bemunyi mayuh jaku enggai besaut ke utai baka nya. Nyadi sida lalu mupuk bejalai laban pengawa tu enggai nyadi enda utai ke jai enggai nyadi dikereja dia laban enggai ke pengawa kitai enda mujur deh. Nyadi kenu ko cherita sida pan lalu nurun. Nyadi sida tu nurun bejalai nuju ngagai rumah sida Sempurai ba Skrang din. Datai ba rumah Sempurai sida iya lalu mupuk bejalai ngagai rumah Gara. Nyadi datai ba rumah Gara din kenu ku cherita nya orang betanya ke bala orang ke rumah Kang lebih agi Jubin enggau Jimau diri menyadi tak nadai dep peda. Nama kebuah enda enggau. Nyadi ambih mutai dek cherita ke sida iya nama kebuah sida serumah nya tak nadai enggau. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu ke udah datai ba rumah gara. Kitai ngenang Jubin enggau Jimau ke ba rumah Kang nya. Nyadi ita lemai nya udah ngelebus bala sida ke ka ngayau mantu sida gara ke ba Skrang deh. Nyadi sida Sempurai tu suba ba Skrang. Kenu ko cherita Jubin enggau Jimau lalu ngangau ke sida serumah iya begelumu ba ruai sida iya. Nemu kita ukai tuai rumah. Dua iko tu akang tuai rumah sida tu ba Sempili dia. Kenu ko. Nyadi tak seduai iya ngangau ke orang ngagai ruai seduai kia. Nyadi laban orang dia ke arap amat kedua iko diri menyadi nya sida lah datai magang. Nyadi maya sida ke datai dia Jubin. Laban ketuai agi iya meh bejaku ke seduai menyadi nyadi meri uhh selamat lemai ngagai bala kitai serumah tu. Nyadi manah enda ga penatai kitai serumah tubuh tu enda ga iya nyengala ke mimit peda aku rindu aku meda bala kitai tu. Pia deh ko Jubin nyadi ngambika kita nemu utai ke dikangau ka menua diri menyadi. Datai kitu. Enti kita agi ingat ke pengawa kitai ke ngayau mulau begulai enggau bala mayuh suba, bala sida Jabing nya mai disebut baka nya enggau bala ke ari Sekerang nya. Mayuh enda berita ke enda manah ditusi orang datai ba. Pending kami duai menyadi tu lebih agi orang ke rumah bunya macam-macam utai ke disebut sida iya. Nyadi nyau malu nya kebuah aku tu enda ngasuh bala kitai serumah tu enggau magang sida ke ka ngayau mung lawa kapa ne sida aja. Baik sida bisi orang ke karap jabing tang taja baka nya kitai. Anang ngalah kediri ngambi kitai enda malu. Nyadi aku ke nugong kitai lemai tu ka ngemai kitai mindah ka enti kitai serumah tu setuju magang. Enggai kitai ketawa ke orang kebuah kitai ke bulih pala suba laban ke begulai enggau sida iya. Tu iya enda begulai enggau sida iya. Bulih kitai pala ila aaa bisi enu kitai mansut ke jaku madah kediri ngagai sida iya. Pia deh ko Jubin, nyadi aku tukang mai kitai serumah tu ngayau kediri. Enda ibuh ngarap ke orang. Laban begulai enggau orang utai ke ulih kitai kumbai ketegal sida iya bulih utai ke dibai kitai. Ila meh sida iya meda utai ke dikereja kitai kediri. Nya baru temu berani kering tegal. Enda ibuh bala mayuh baka sida nya. Kitai serumah aja. Ngambi kitai enda malu rita ke ditusi sida sebut kin kitu. Lebih agi orang rumah bunya enti munyi utai ke tusi aya asun enggau aking maya seduai akin. Tan naka penyai jaku nya. Amat nyau ke kisik ati aku ka mindah ngelama tu. Pia deh ko Jubin nyadi kati bala kita setuju magang. Pia deh ko Jubin nanya sida serumah ndai igat. Ati nya utai ke betul ko seduai diri menyadi. Tang nya meh kitai serumah tu temu magang pendiau gaya enggau pengawa ke dikereja ngelama tu. Pia deh ko. Tuai rumah kang nyadi kami bukai tu lebih agi aku empu laban ngasai kediri. Amat meh aku tu nyadi ketuai kitai ditu tang aku tu ukai ketuai pematak kayau enggau kita mulau semina nyaga burung ngintu rumah tuai kita mansai nubai maya ke bumai ulih ga ku. Pia deh ko tuai rumah kang. Tang enti iya pengawa pengayau mulau tu. Enggau ga aku engka bisi burung kena manah ngambi aku ke madah kita. Tang orang ke dikarap endang sigi seduai diri menyadi meh. Laban enti nitih ke hari tangkai apai kita suba. Endang orang ke temu orang apai kita suba. Ukai kita enda nemu. Pia deh ko tuai rumah kang bejako ngagai Jubin enggau Jimau. Nyadi kenu ko cherita ninga tuai rumah kang nya ke balat enda ngarap ke seduai iya muji seduai iya peda balat kigang seduai iya. Nadai ngawa nya aya enti. Kita ngarap kami dua iya. Nadai nya nyadika penanggul deh. Enda surut ngapa kami dua menyadi tu. Enti datai ba rumah munsuh sema jaku tak enggai orang niki dulu. Kami duai aja niki dulu nyadi meh. Ni munsuh kerari tengah laman. Iya ke ulih buru kami duai. Nya ke satup bala kita amat meh kitai tu. Ngering diri enggai kerita kitai tu bangat nyau tenggelam amat laban jabing. Kumbai iya aja ke kering tegal. Tu baru iya ila enti meda kitai nyu bulih ga kediri. Ukai baka sida iya nyu bebala mayuh. Tu kitai serumah aja jauh nya. Pia deh ko Jubin kenu ko. Nyadi sida iya udah setuju magang dia Jubin enggau Jimau meri sida timpuh tujuh hari aja. Laban perengka orang bukai endang sigi udah digaga lebuh maya tuai rumah sempurai ke ngemai sida iya besaup nulung orang ke rumah gara kachau munsuh. Udah sedia magang tang laban Jubin enggau Jimau nemu Jabing enggau seduai iya lalu nyakal sida serumah enggai enda ngasuh enggau. Haa baka nya kedua iku nya ngempu rengka tu suba. Nyo nama deh sida ke dalam timpuh tujuh hari nya kenu ko nadai begaga ke utai agi semina ngirai diri aja haa sida tu tadi. Nyadi datai ba hari ke-enam Jubin enggau Jimau baka orang ketuai kayau bukai nya laban ke udah kala enggau nemu reti utai ke ngayau mulau lalu mesan sida serumah ngasuh tinduk tumu bebasu ke pengaruh bela bebagi ke nya kenu ko naka pemayuh pengaruh Jubin enggau Jimau tu utai ke ari apai suba deh enda nemu meseduai nemu ngena nya bisa ke enda enda nemu tang utai dibantai ke seduai magang basu ke dia andal meh. Sida serumah dia meda. utai ke bantai kedua iko menyadi nya. Kenu ko nya. Nyadi hari siti dani pagi dia Jubin enggau Jimbau lalu nanya pengerurus sida ke tinduk malam nya. Nyo kenu ko cherita. Tanya siku rurus, tanya siku rurus. Nyadi tanya tuai rumah Kang tadi. Iya ke bisi murus mua lalu ngilik kepala mimit madah ke mimpi enda entu enda entu lantang kenyap iya. Nyadi kenu ko cherita Jubin enggau Jimau lalu bejako eh aya enti mimpi Kitai ke tinduk. Iya ke asai-asai ke enda entu nyengala endal. Enti tau ukai mimpi kitai tak depantap orang pumpung orang rekung. Nadai ngawa nya. Enti mimpi ke dijamah jelu, mimpi labuh, nadai ngachau. Enti bangat utai kena alah ila tu kami duai menyadi deh bisi. Tau nyurut kediri ni utai kalah nya aja laban. Pia deh ko. Jubin enggau Jimau enda entu bedulika mimpi ke disebut tuai rumah sida iya. Nyadi kenu ko cherita, mimpi tuai rumah sida tu ukai munyi utai ke sebut mimpi labuh, mimpi derekak jelu, ukai bekenya. Tang nya jaku seduai iya. Mimpi tuai rumah tu. Meda rumah sida tak terebai atap iya deh depuput ke ribut. Ooh nadai nadai penyadi meh rumah nya depeda tuai rumah akang nya dalam mimpi tedepangka ke ribut techabut magang perabung kenu ko tang meh nasib manah taja perumah nya. Tak mayuh rimpi atap nya ke dipuput ke ribut tang bisi ga ulih guna dambi pulai baru de kenyadi de gaga nya meh ke de seruri sida iya. Tang enda mukai-mukai maya sida ke nyeruri nya datai raban bukai nya ke nulung sida iya ngadu ke rumah sida nya. Nyadi tembu meh rumah laban ke bisi siti raban ke enda kala datai nyaup sida iya ngadu ke rumah nya. Tak tang meh rumah sida iya endang sigi dipuput keribut ditusi tuai rumah akang ngagai sida jubin sida jimau dia. Ohh nadai ngawa nya iya enti nya mimpi baka nya. Nya nadai ngachau nya. Rumah kitai ga enda. Ambih deh. Taja penya terebai nya ulih guna nya bisi orang nyaup kitai ngaga nya. Pia deh ko seduai iya. Nadai nyadi ke penanggul nya iya. Anang irau ke utai baka nya. Nurun aja kitai. Pia deh ko Jubin enggau Jimau. Nyadi kenu ko cherita laban tu ukai mimpi. Akang jai ngagai iya aja, mimpi jai ngagai sida serumah dia nya rumah kenu ko. Tang Jubing Jimbau keran ka ngemai nurun. Enti nitih ko tuai rumah akang nya enggai meh nurun. Alah laban dua iku diri menyadi nya nyadi sida nurun nyadi ka ngasuh tuai rumah akang nya tinggal kediri. Mimpi nya ukai ukai mimpi ngagai iya aja. Nyadi tinggal pia lagi agi meh mimpi nya baka nya. Au nya enggau aja meh iya. Nya. Nyadi nurun meh sida iya. Kenu ko cherita nyadi orang ke ngemai sida iya maya tu Jubin enggau Jimbau. Ngulu ke sida iya nyadi ketuai sida iya. Nyadi pengawa sida ku ngayau tan nitih kedua iko nya kini menua ke ka delaban sida iya kia meh nitih kedua iko nya. Nyadi leka ke sida tu tadi kitai ngenang bala sida iya ke ngenatai kediri ba Rumah Gara. Nyadi nyau penuh Rumah Gara nya orang ke bepeda orang ke ba Rumah Kang nadai enggau nadai enggau sida ngayau tang nadai ngawa. Angka bisi utai nanggul angka bisi. Mimpi enda manah meh. Baik kitai tu aja mayuh meto pia deka sida dia. Nyadi kenu ko sida malam nya endang bemalam ba rumah sida gara. Kapa ne pia sekut meh ruai sida gara nya. Nyadi dani pagi siti kenu ko cherita tuai rumah Sempurai enggau tuai rumah Gara lalu bejako. Nanya ke kenyap sida iya manah enggau enda. Nyadi manah magang kenyap sida. Tanya sida ga orang ke dikarap sida iya, iya nya Jabing. Nadai nadai kenyap pia deh ko Jabing tak rurus aja peninduk. Bayak meh nya. Enti bekenya nurun aja meh kitai. Pia deh ko sida iya. Kenu ko nya nyadi nama deh nurun meh sida iya bejalai napat ngagai menua sida Sengkalan suba. Nyadi datai sida iya ba menua sida Sengkalan endang ingat magang sida iya utai ke udah dalah sida dia suba deh orang ke rumah Sengkalan. Nyadi sida tu dipelaba ke munsuh nya sigi agi jauh kin agi. Nya kebuah sida tu nyau majak ke pejalai kin agi amat nadai orang agi ba tapak sida Sengkalan suba deh bekau rumah sida nadai orang agi dia. Nyadi sida iya datai dia taja pe nya bemalam sida iya nyo ba endur nya laban ka pejalai jauh kin agi. Kenu ko nyo. Nyo nama deh bemalam semalam sida dia. Nadai bisi mimpi ke jai kenu ko cherita nyadi hari siti depajak sida bejalai nyadi tenda berasai sida bejalai ninggal ke tapak rumah sida segalan suba sida iya pan lalu tetimpai ke rumah sebuah endang umbas iya pemanjai kenu ko cherita nyo nyadi dia. Sida lalu madah ngagai Jabing nya dep pelaba ke rumah munsuh kada enda orang rumah tu iya ke selalu ngayau mulau ngachau ngaga kayau anak ngagai menua kitai peda pemanjai rumah sida tu. Tentu mayuh orang dia. Pia deh ko sida iya bejako enggau Jabing. Nyadi Jabing nadai mayuh jako au baik mayuh baik enda kitai ke udah ngenatai kediri ngagai menua sida kitu tak laban aja meh nya. Nadai utai deka nangi kitai endang mansang bebunuh. Pia deka Jabing. Nyadi kenu ko cherita sida nadai munyi ninga jako Jabing endang amat utai ke sebut. Laban enti sida enda datai kia orang mupuk sida iya nyamai agi tesatup sekali beketo. Ha. Nyo nama ari sida bemalam dia nganti maya ke chukup endur ngabas pengerapit rumah munsuh. Kenu ko nyadi sida tu nganti maya ke chukup ka ngabas rumah munsuh kia. Oh jam kitai madah ka aku chukup ga endur ngetu ditu au taja pe nya baru 28 minit tang laban mekang mekang endur aku nampung ke sepiak tinggal ka aku ditu ka tu peninga. Nyadi cherita Jabing ba tusun ke 13 ditinggal. Ka aku ditu nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi hari endur aku ngenatai kita nyadi bekeni meh gaya sida jubin sida jimau ke ngayau kediri tu ila tang bekeni ga gaya sida sempurai ke begulai enggau sida jabing bala mayuh ngiga orang ke ngachau rumah sida gara ka. Nyadi semua utai nya. Dinga kitai ba tusun ke 14. Nyadi peninga aku meri terima kasih mega ngagai bala kita ke enda badu enda lejuk semampai bisi duduk deruai. Aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.